announcement. Ĩthukĩĩsye na kwatwa kana weekend yaku yĩ nzeo piũ. Kũndũ kũla mwĩ weekend yaku ĩla by the way mwana Ajengo. Weekend yakwa yĩ nzeo. Yĩ nzeo ata? Yĩ nzeo na nĩ mũchanganyikie. Kwa nini? Kwa sababu ya back to school. Back to school. Kwani wasiaite na? Nitangaze baadhi na ziana. Ni wende baadhi na ziana ziana. Baby, stress ila zitwe nayo. Ala ma back to school. Ngama, ivenu. Ivenu, ivenu, ivenu. Wĩna syana na syana? Wĩna syana ata? Ndũkatale manza. Nĩtangaza wa Kĩseveni. Ala mekwenda kwĩtinĩthya, metinĩthya, o mesi kana nzaa na nyũmba ve imwe syendete sukulu. But anyway, lakini kĩla kĩndũ kyonthe kĩendie sawa. Yeah, niko organized. Uko organized. You know, I'm an organized man, eh? Kĩndũ kya mbee, kana namba, na ũndũ natinia aume. Na mea kĩndũ kya mbee. Ketha ndũkũĩvĩa mwana school fees. Ĩĩ. Ndwĩw'ana na kĩveti. For real. Na ningĩ wĩ wake, ũte kwĩka ati, ũte kwĩva fees ningĩ. Mũyo, mũyo, aiwa mũyo, yu yĩva fees. Ĩĩ, ĩĩ, asi, na mwĩkambĩa ũrũka yo ambĩe kwasya kasyokeka. Engũlilikana ĩ. Nĩnĩsĩ vala wendeka ndũkavathiwe. Nĩenda kũtavya mũsyai. Neti ũndũ wekwĩkĩte ate kũmwaĩka mũndũ. Nĩngũlikana wĩndũmĩa. Aivo. Nĩngũlikana wĩndũmĩa SMS. Aya, aki, ũkĩte ki? Na saa isu na ivu nĩvangĩte laini wa kũva school fees. Yes, kũu. Paikoneke, nũsu atũetanĩsya. Paikoneke mũndũ ona ũmwe ũkũteta, kana na ala andũ makwetwa tũtembeze katika mitandao. Mazira couple nini. Nĩtwoka. Nĩtwoka. Na zitembea mũno, by the way. Na tafadhali likei katika FB. Yes. We. Nũndũ twĩ live vau mbee. Ina ala mũkile mwona kabisa kaituma kwanza mwatuma vandũ vangĩ. Congratulations. Na nĩwatie kĩng'ee kyakwa. Congratulations. Yu announcement mwĩthukĩĩsye ĩla ngwenda ũmeki vanene ai nĩ kana Sano nĩwenziwe. Yu vano na twambĩĩsye na wathi wa kwasya wenziwe nũ. Seriously? Sano yu ekala kĩnyosini wenzo mũtwe na wenzo kĩng'ee kyonthe vyũ. Yu Sano ailye kanda 18. Ĩĩ. Mbona nĩthaa o kanda 18 naku? Avana wĩna kĩng'ee nĩwĩthaa wili. Yu, nyenye ũtavende ũkũvitha yu. Wĩna kĩng'ee wĩthĩaa wili handsome. O yu wile kanũkũ ka mũthemba. Sano yu wile kanũkũ ka mũthemba. Mimi wache kukudanganya ati you look cute. No. Hapana, hapana. Ebu uonyeshe. Ati Masi tuonyeshe hiyo kipara. Anakaa huyu hata si mtoto wa shule. Aile kana ka, ana ndizi. Ni ozi muone. Kwa ala mwikuya mizi mwikita kuimagine ũndũ Sano wele kwitha. Aile, enzete kĩng'ee kyonthe, yani Sano wile kana. Ona ndizi. Kana nende kasi awa kioba huko. Izi ana zingula ziai. Wewe ndio daddy. Nasikia. Niambie, yes. Na hii ni akula sana. Wewe ndio bwana. Ĩndĩ wĩkalilata. Sano, hadi ukija kwĩsũlya woka ingĩ wĩ mo. Yes. Nini nilifanya unyolewe, by the way? Oh, okay, I need a new start, eh? Ai. Ya kĩng'ee kyakwa. Ndio, na ndikuona ta iwe, by the way, ni the answer kwa. Nĩwata nĩ mũkwanĩsye. Ai, no, tuko no kwezo tumo baba. Achoma na kana niwe, by the way. Eh? 'Cause you look different, man. Ngulizi, mbona umenyoa hivi? Unakaa, Willie, ndia kutavya, nyenda kuvitha. Sisi nye tuizubana. Na tulisema hii mwaka tunaambiana ukweli. Tuambiane ukweli. Willie kanũkũ ka mũthemba ũũ, yani. Kanũkũ icho. Nũkũ. Kanyani. Ka mũthemba. Ai, mwanake. Ona nyendizi ni, ona ni wata nina, no la ba utathaji nye. Ni bo, eh? Eh? Mjanja. Mjanja? Ona tita mjanja. Yani Willie Sano ona ndwina, ona ndizi ni ubwana nyana uba. Ka under 18. Ai, hapana. Nzwizwe ũndũ sionekana ũkatungiwa ingĩ. Eh? Ni, yizo kama tuku by the way. Wendombea nĩ umĩsya kang'ee kuka iliu. I mean, kĩndũ kĩthei kĩliu. Kĩndũ kĩliu. Wiki ũkathele. No, I cannot withstand that sura. I cannot, Sano. Ai, Katanu. Pa, wona vaile ato. Ile ya ndazi. Ni ile ya ndazi. Sano. Kani nĩsyaĩĩsye mũndũ wĩlye taku, wiki mũima. Kana nĩ ile jo. Ya ndazi. Ile ya ndazi. Wona nĩ mweũ. Sano nĩsyaĩĩsye, nĩũsyaĩĩsya wĩlye wiki mũima ĩkamea. Imagine. Mũna na kuimagine isu tũthome after one week. Yeah. Nĩũsyaĩĩsye nyamba kani ni? By Friday, I promise you. Itakuwa imemea? Kĩng'ee kyakwa nĩkĩũsyoka. Ai. Tulia bwana. Talk of the town. Si ungeniuliza hata. Ngewa ya kĩng'ee. Na wĩlea ngũlya nĩkĩ ũtanamba kwenzwa? Navika vaa kwa Jay. Navika vaa kwa Jay. Ti na akĩtombe kũu. Sasa, nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ ĩndĩ? Kyaũ kĩna thĩna? Sasa nĩwendete. Yeah, you look different. Namũkũlya nĩkĩ? Ambĩa ko twakũzoea ũtena kĩng'ee. Nĩkw'a wĩle kanuku. Ai, hapana. Ona nĩvo bado nĩna mũndũ ũngĩ, nyachukua na nĩna Makuole ati. Look iko fiti. Ah, usikudanganye huyo. But a man with responsibility. That's the way to go. Asikudanganye. Kudos. You don't look fit. Hii yake anaandika hapa. Asikudanganye. Nyine ndanda la honest na sana wa mũtavya ũndũ la wĩle. Nũndũ nyie nona ile na hii. Shida Julie, wene katanu ese yake leo karemba kauki wasa video. Nĩkaketheka. Ndũmwonye, ndũmwonye, ndũmwonye kakenye. Ona nũkenele va katika nini, nũkene. Mwonye kakenye jikawe. Akene nesa mũno. We can never disappoint you with looks, eh? We, sana. So, yeye nĩ umeanza na kuilu, wiki mũima. Nĩsyaisye kana. Ngũsyaisye wĩlye kana. Ai, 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 ai. Andilikany'a ĩla twĩthaa twĩkathe yokie. Twasya andũ kathi ũnungĩte kana. Yu wĩlye ko, yu ona. By the way, ona wa kwĩsĩla yu katika bama nekũte. Nũndũ wĩlye kana, nda. Ka school. Unakaa under 18. Sana yo noka yu tũnala va Makueni Boys. Ono wasoma. Talking of Makueni Boys, nũnonie results kana imo drop it, eh. Tonight. Kĩsomo ĩte nyũmũmalie nakyo. Twĩ number 97 national. Ndienda ũlikye ũnye, na nũnambĩa ũlikye nĩndoweta Kitui School, ndienda weta maliku. Lakini tume vau, story for another day. By the way, kana kala kanatongwetye katika KCSE, Ũkamba. Yes. Kaisomea sukulu ya Ũkamba. Kana ika Saint Charles Lwanga. Saint Charles Lwanga. Yeah, yeah. Masukulu maitũ nĩmekaa nesa, by the way. Tũtekuweta mwĩtu ava, Precious Blood Riruta. Ndinatia kana Nĩwĩthitaiki. Ondikĩte naĩ. Amĩ ondika naĩ. So, ĩthukĩĩsye. Katika top 10. Yep. Improved. Ana manaumĩte Ũkamba. Ĩĩ. Twende nesa, by the way. Na nĩkwatwa nũnonie kala kavĩsĩ kamwe kanekĩkekĩte naĩ mũtianinĩ wa KCPE. Ona ti kavĩsĩ, nĩ kelĩtu. Pena kavĩsĩ pia. Pena kavĩsĩ pia ningĩ nĩkwona wĩa mũthei. Nĩngũka na facts ila ũkona na mina toka tũka ila ingĩ. Nĩna fact ati nĩ kelĩtu kaina 131 KCPE. Ĩĩ. Na kanaumie na B constant. Yu, nĩwona nĩ wa kana yu andũ maĩlĩte ũti na maisisya mũno ĩũlũ wa kĩla mũndũ ũkwatya katika KCPE. Nũndũ maingĩ mekaa ũtelema. And especially mona aũme na kwĩmetha mekĩte uniform. Ĩĩ. Wona yakwa tu wĩtelema kĩu kĩyĩtĩkaa ũkuma na wĩthela piũ. Na ve kĩndũ kĩmwe. Nona ĩmwe ũyosa naĩ. Na ve kĩndũ kĩmwe CS, Professor Magoha, ũnawetie. Yep. Kana ti vala keũsomea, nĩ kĩla kaendete kwĩka. Yes. Very true. You can be Mang'u High, Makueni Boys, Nĩ Makueni Boys, Starehe, tunaonia vana ina Alliance, D ile. Tunaonia Makueni Boys vana ina D. Mpaka pena D minus. Imagine, imagine. Wisomea Makueni Boys, ũkwata D minus. Yeah, so you, really? Statement isu ya Magoha, lilikanila nesa na kĩuyu. Yeah. Kana kaendete kwĩka. High school nĩ kĩla kĩũtwaĩte katika school. Kana kaendete kwĩka kyaũ? Yes. Katika hii school. Ti kana kesomea pa. Yes. Na maina mũtũngĩe nete na mũno asuma D. Nĩ mwaki. Nye ĩvinda yitũ, by the way. Boya ina, kwa ina D. Last person aina C minus. C minus. Yeah. Na ĩvinda yitũ pa ya D in our class. Kũketha na ikwamini thana ngĩkĩkuzi. Alafu oyu, alafu othi university, nĩ 237 from Makueni Boys. Fact, you remain kana imu drop it. Nĩ mona, ti vala mwai. Nĩngĩ tiwo. Yes. 237, maendete Makueni Boys. Maliki Girls. Nini zuki. Sorry for another day. Karibuni sana, nĩ kana tũkwatanie vamwe. Ĩndĩ va mĩtambonĩ ya Athiani FM, kĩtindonĩ kya Athiani, wĩna Komasi Mawia. Na Kasta Pasimba.